nanta si Santa Maria, sinusugo kan mahal na Diyos na maging saksi sa mga taong ini. Darahon ang liwanag niya, tanganing mamidbidan ninda bakulang si Santa Maria, kundi ang Diyos na daradara ni Maria, bakulang sa sayang tulak, bakulang sa sayang puso, kundi sa sayang mga tataramon, halimbawa asin pag-inspirar sa sitwasyon na kinamumugtakan kaining mga taong naglalakaw sa kadikluman. Mga tugang siring kan sinabi sa inot na pagbasa, ang kadikluman de nung kananggad manggagana sa liwanag kan mahal na Diyos. Ang mga kaaki niya to, sultero asin daraga, sabi digdi, mapuli daradara ang mga biyaya, ang mga ranga, tanganing silibraron ang karahayanin kagurangnan. Asin ini sa tuyang gigibuhon ninhulita sa tong namamatian sa satuyang mga buhay. Lugod mga tugang, ining pagselebrar niya to ngunyan, bakulang ini sarong selebrasyon, kundi sarong misyon na sa tong mimidbidon. May trabaho kita, bakulang tanganing pagayunon ang retablo kan sa tuyang altar, bakulang na kita magkaiguanin mga arog kaining vestments na magayunon sa espesyal na okasyon na ini. Bakulang kita magtiripon bilang simbahan, ninuli tatawan tanin onra ang mahal na ina. Kundi yaon dyan sa kinaban. Sa satong mga harong, sa satong mga sosyedad, sa satuyang mga komunidad, anuman ang sitwasyon ini, tinampo, eskwelahan, merkado, opisina, sa satong paglingkod sa banwaan, inaapod kita sa pagmisyon. Kaibanan si Santa Maria, hahanapon ta ang mga disamparados. Kung kita man nakakamati, kan siring na eksperyensya, ngunya na nagtitindog kita sa atubangan ni ina, aram niya to na day niya kita pinapabayaan. Sa halawig na panahon na kamong mga taga-Bakakay, nagdebosyon ki ina, aram nindo na day siya nungka nakalingaw, dahil siya nungka nagpabaya. Sabiha man tabi nindo ini sa mga taong naghahanap nin liwanag. Sabihin man nindo itong mga taong nakalingaw na sa ranga asin pagkamot nin mahal na Diyos, na maski ngani nagtalikod na sinda na ang nagbaya sa Diyos, dahil nanggad sinda pababayaan kan kagurangnan, ta itinao niya sa sato ang sa iyang ina na namumuot sa sato. Maugmang pagselebrar kan debosyon na ini digdi sa Bakakay, asin lugod maging liwanag kamong nagsasaksi sa karahayan, sa pagkamuot, asin ranganin kagurangnan. Ngunyan mga tugang ang bendisyon kan retablo. Kagurangnan ipahiling mo sa mo an sa imong pagkaherak asin pagkamot, asin itaong mo sa mo an sa imong kaligtasan. Namumutan kong mga tugang, mamibi kita sa Diyos na makakamhan, tanganing mabago kita, asin makabaing ki Kristo, huli sa maimbod na pagkamit, kaining mga tanda asin tabang sa pagpamibig. Sa iyang pagkamot asin pagkaherak, bendisyonan lugod din kagurangnan, asin pakabanalon, ining mga retablo, tanganing sa arualdaw na pagpamibi asin pagdebosyon, dai makaraot, kundi makatabang lugod sa lambang saro sa sato, sagud na makamtanta ang buhay na daing kasagkoran, uli ki Kristo na samong satong kagurangnan. Amen.
Mga tugang si Santa Maria, ina ni Jesus, asin ina man niya to gabos. Hagadon taan sa iyang pagsurog, pagampon, asin pagtabang, sa pagdulot niya to kan sa tong mga kahagadan sa Ama, kita masimbag. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, paliwanagan asin pakasugon kan Espiritu Santo sa danay na pagsaksi sa mga tawo kan pagkamuot ni Kristo. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa saindang pag-utob kan saindang katungdan sa banwaan, an mga namamayo kan sa tuyang nasyon, mag-ako kan espiritu nin tunay na paglingkod para sa karahayan kan kagabsan. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa tabang ni Santa Maria, kitagabos magdanay sa liwanag ni Kristo, maging bukas ang puso para sa kapwa, asin magkamit kan tunay na pagkasararo bilang pamilya kan Diyos. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing huli kan pagsurog ni Santa Maria, ang mga naghehelang asin ang mga nagagabatan sa saindang kasakitan, makatalastas na sinda paladan asin namumutan kan kagurangnan. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mapatawad sa saindang mga kasalan, asin kaiba ni Santa Maria, makisumaro sa kamurawayan kan buhay na daing kasadkoran. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Amang mamumuton, linigian sa muyang puso, tanganing akuon ming maninigo si Kristo sa samuyang buhay. Warasan na makaarog kami kay Birhen Maria, namumuot asin nagsarig sa imo, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen.
Mga tugang tanganin ni sa ko asin sa indong atang papagkaniguon na akoon kan Diyos amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaming nagseselebrar kan mga palada na panahon na pinabanal nin huli kan pagkamundag kan bugtong mong aki sa panahon asin sa pagpangaki ni Birhen Maria. Namimibi kami na ining pagdulot makapabanal sa mo, dangan magwaras nin pagbago sa samuya. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na dayeng kasagkoran, asin sarabay na mag-umaw, magrukyaw, asin magharubay sa imo, sa paagi ni Santa Maria, Nuestra Señora de los Desamparados, danay na Birhen, ipinangidam niya ang bugtong mong aki sa lindong kan Espiritu Santo. Siring man, danay sa kamurawayan kan pagkabirhen, pinalakop niya sa kinaban ang liwanag na dayeng kasagkoran, si Yesu Kristo na samong kagurangnan. Huli sa iya nag-uumaw ang mga anghel sa imong kamahalan. Nagsasamba ang mga dominasyon, nagtatakig ang mga potestad, ang mga birtud kan langit asin ang mga palada na serafin, sarabay na nagseselebrar sa kaugmahan. Nag-aarang kami na ipagbuot mong makasanong sa inda ang samong mga tingog sa kaugmahan sa imo nagrorokyaw. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabo din kabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan nambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Takan siya, na sa rugaring nabot nagpasaluhib sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat binaak, sinitinaw sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanya kan kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sa ko.
Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imo kagurangnan kag tinapanin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat api na magkanigo mo magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kang gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglam kang pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami. Tanganing kay Bani Santa Maria, Virhen ay na kan Diyos. Kay Bani San Jose sa iyong esposo, kan mga banal na apostoles asing gabos na santos, na kay tupahan na kapagaya-gaya sa imo. Magkanigong maging kairas kang buhay na din kasagkoran, mag-umaw, asing magpamuraway sa imo siriman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasaalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin kan pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hari pagilngaan sa mong mga kasaalan, kundian pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan, mapatuninong asin magkaburunyog kami, susog sa imong kabutan, ika na nabubukay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda ngin katuninungan. Peace be with you. Peace be with you. Uyang mga tugang si Yesu Kristo, an aki kan Diyos, aki ni Birhen Maria, Nuestra Señora de los Desamparados. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban. Paladan ang mga inaapod na makinabang sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, baka akong maninigoon na ikaw magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalak mauumayan. At amano lugod kita kan hawak asin dugo ni Kristo sagud sa buhay na dayang kasagkoran. Amen.
mamibi kita. Kagurangnan kaming pinakakan kanhawak asin dugo kan tataramon mong nanitaw, namimibi na ining mga Diyos no na misteryo, na maugmaming inako sa pagrumdom ki Santa Mariang Birhen, danay man kaming gibuhon na makisumaro sa pagka-Diyos kan sa imo man sa nang aki, na nabubuhay si nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Maluhod po para sa pag-ibig kay Nuestra Señora de los Desamparados. O mahal niya mong ina, Nuestra Señora de los Desamparados, yaon ka sa danay na pagtabang sa mo, sa tahaw nin ano man na pagbalo nin buhay, siring man mga kahorasaan. Dainin si isay man na napapabayaan, na nagrani sa paghagad kan sa imong pagsurog, asin pangataman. Liling niya kami kan mga matamong maherakon, asin antabay sa mga inaatubang nakadifisilan, asin ano man na sakit na samong inaagihan. Ina ni Jesus na samong paratubos, tabi danay kaming ranihan sa iya. Tanganing sa samong pagtubod, pasanon mi ang nakatalaan sa samong krus. Sa imong pagmangno na minahusay kan ano man nagubot sa buhay. Danay na ipamibi mo kami, na dainanggad mawawaranin pagsarig asin paglaom sa Diyos. O mahirakon niya mong ina, Nuestra Señora de los Desamparados, ina kan bakakay, ikaan samong pailihan, samong sagang sa ano manabanta sa buhay, siring mananrang nga sa samong pagbaklay sa kinaban. Ikaan paalawan, ina nin mga makauugay, sa imo daing tapos niya mong pag-umawon ang Diyos na makakamhan. Amen. Nuestra Señora de los Desamparados, ipamibi mo kami. Tukaw po. Ang gabos na pagpapasalamat asin pag-umaw, itinataw niya to sa satuyang mahal na Diyos, sa danay niya to, sa danay na pagpamibi, asin pagampon kan sa tong mahal na ina, Nuestra Señora de los Desamparados. Viva la Virgen! Viva! Parakpakan tadawan sa tuyang kagurangnan, asin ang sa tuyang mahal na ina. Mga tugang, kan mga nakaaging aldaw, ano sa kuyang pagmati, garo akong nabalo. Alagad ko niya na aldaw, ano sa kong puso, nauugma, siring sa nakanupar nin bagong agom. Ano sa inyo pong presensya, ano sa inyong pagkamuot, day mi po kayang bayadan. Sa pagpapasalamat po niya to, ngunyan, sa ngaran po kan sa tuyang kura paroko, si Father Sot o Balde III, siring man kan sa tuyang namumutan na kaibang padi digdi, si Father Juan Ricafort, Juan Paulo Ricafort, sa ngaran po kan bilog na komunidad kan sa tuyang parokya, sa inyo po gabos na nakisumaro, sa dakulang selebrasyon na hini, kan hubileyo kan sa tong debosyon, sa satong mahal na ina, Nuestra Señora de los Desamparados, Diyos po ang magbalos sa indong karahayan. Gusto ko man pong kwaon ang oportunidad na ini, enot sa gabos, tanganing sa tuyang danay na ipahayag, ano sa tuyang pagkamuot, ano sa tuyang pagpapahayag, ning pakikisumaro sa karahayan, asin sa kamautan kan sa tuyang inang simbahan, sa pagpromotir, nin pagkasararo, nin pagpapatinarabang tabangan, siring manin pagpapatinarawad tawadan sa satuyang simbahan. Ang satuyang pagpapasalamat sa satuyang namumutan na obispo, Bishop Joel Bailon, sa pagtaunin oras sa panahon sa aldaw na ini sa pagselebrar kan hubileyo kan sa tuyang debosyon kin Nuestra Señora de los Desamparados. Bishop, natawan mi man ika nin kagabatan. Kami po minapasalamat ta yaonan sa imong pagkaherak, ang pagkamuot, asin danay na pagiya sa Samuya Gabos bilang sarong parokya digdi sa Banwaan kan Bakakay. Parakpakan po niya to ang satuyang namumutan na obispo,
asayang danay na pag-iya, day po niya to malilingawan, siring man, ang pagkamuot, ang pagantabay, ang pag-iya, kan sa tuyang namumutan na si Monsignor Crispin Bernarte. Napamundok mi man siya, napagabat mi man ang sa iyang puso, ninhuli sa mga day pinaglalauman na mga pangyayari. Alagad, ang pagkamuot, ang pagpapasinarabot sa botan, ang danay na minahirahay kan gabos. Mons, minsan ika-retired na. Ang samong pagrespeto, ang samong pagkamuot, magdadanay hanggang sa katapusan. Salamat po, Monsignor Crispin Bernarte. Mga tugang, asin pinapasalamatan ta ang gabos na mga padi na minsan ngunyan ang pinakabising aldaw sa sarong parokya. Nagtaunin panahon, nagtaunin oras sa pakikisumaro sa satuyang dakulang selebrasyon. Parakpakan po niya to ang satuyang mga kapadean na yaon po digding ngunyan. Gusto ko man pong kwaon ang oportunidad na ini mga tugang sa ngaran kan sa tuyang kura paroko, tanganing ipahayagan sa tuyang pagpapasalamat sa gabos sa mga tao na naging kabtang kan sa tuyang mga paghinguwa digdi sa satuyang parokya. Sa laog po nin sarong bulan, may sarong simana, nahaman niya to ang satuyang bagong parish comfort rooms na may 7 unit, 7 cubicle, 3 bowl, bako na pong ditabo, may bidet na, kumpleto, sarong common wash area. Sa lalaki, may tuyong urinals, automatic na ang tubig na minatiris. Pero kaipuhan mo manggiraray pindoton. Asin may saro man na bowl na may bidet. Mga tugang, ini sa tuyang nahaman sa danay nindong pagkamuot asin pagtabang. Nakatipon kita nin 516,000 na iyo ang naibayad niya to sa kontraktor asin mga trabador na nagtrabaho sa laog nin sarong bulan asin may sarong simana. Gabos na bayadan tana sa kontraktor asin sa trabador, diit na sana para sa mga materyales na pinaghimo niya to sa paghaman kaini, na pinagblisan po niya to kasuudma, kaya mapapakinabangan na po niya to ining parish comfort rooms, ibinabalik po kan parokya sa saindo ang danay na mga biyaya na saindong ihinihiras para sa satuyang simbahan. Siring man, sa pagbindisyon po niya to kan satuyang bagong retablo na pinag-eerokan kan satuyang mahal na patrona Santa Rosa de Lima, siring man kan satuyang mahal na ina Nuestra Señora de los Desamparados. Sa presente, nakabilog po kita nin 600,000 na itinauta na pangenot na bayad sa mga retablong ini. Diit na sa nang tumbling, mahahamanan niya to ang sa tong obligasyon sa mga paghinguwang ini sa karahayan kan sa tuyang parokya. Asin mga tugang, sa pagpapasalamat ko po, pwede pong malingawan ta kamo, alagad ang mahal na Diyos, day malilingawan ang karahayan kan sa indong mga puso. Kamo po gabos, kabtang kan mga paghinguwang ini, asin lugod balunon ta sa satuyang pagpadagos na pagbaklay, an agyat kan satuyang namumutan na obispo,
Ang satuyang misyon, mapuon pa sana sa pagiging kabtang, kan pagtugdas, kan kahadean, kan satuyang mahal na Dios. Siring ki Santa Maria, padagos kitang magtao nin liwanag, nin paglaom sa lambang saro bilang magturugang. Sa gabos po, sa saindo, na day nagduwa-duwang mag-extendir, kan saindong pagkamuot, asintabang, Diyos po ang magbalos sa saindong karahayan. Yaon po dyan sa screens, if ina-flash ang mga ngaran, kan mga tao na naging parte kan sa tuyang mga paghinguwa. But ko pong tawan, din espesyal na pagpapasalamat, enot sa gabos, si Mama Da, si Reginda Romano Barcena, si Kuya No, asinan sa indang aki, na iyo ang saro sa naghinguwa na mahaman ang retablo ni Nuestra Señora de los Desamparados. Sinagot niya ang saro, idinididikar para sa namumutan niya tungtugang na si Daniela Rain na nagtalikod na sa ginaman na ini. Saro ko sa nang taram, dahil po nagduwa-duwa para sa iyang pagkamuot sa satuyang parokya. Siring man po, mga tawong dahil ko po midbid personal, pero dahil po nagduwa-duwa na magpaabot din tabang. Yaon po dyan si Manoy Jan Barateta, nasa Manila, nagdigdig pa po nag-uli, nagtaukan sa iyang abuloy, tabang, para sa satuyang parokya. Yaon man po dyan si Mrs. Pilar Akende, na dahil po nagduwa-duwa, minsan bako ng kabtangkan sa tuyang parokya, bulanos na nagpaabot kan sa iyang pagkamuot. Yaon man si Manoy Abner, asinan sa iyang bilog na familia, sa saindo pong padagos na pagkamuot, pagtabang, Diyos po ang magbalos sa saindong karahayan. Siring man po, minimidbid ta, ang dakulang tabang kan bilog na LGU kan sa tuyang banwaan. Si Mayor Nuki Bombales, siring man ang bilog na sanggunian sa pamamayo kan sa kuyang kaklase. Si Vice Mayor Bob Arjona, sa gabos ng mga kagawad na presente na yaon po sa danay na pag-anduyog sa satuyang mga aktibidades espirituales da ipinag-iimot ang sa indang mga sadiri asin mga kakayahan. Salamat po asin Diyos po ang magbalos sa saindong karahayan. Sa gabos po ng mga liturgical ministries, kan sa tuyang parokya, sa satuyang steering committee na poon sa poon, nagdusay kan bilog nindang buhay, dai natanyog an sa indang debosyon, asin pagkamot sa Diyos, asin sa satuyang mahal na ina, dai po kaming pinabayaan. Salamat sa saindong karahayan. Siring man, bago kumalingawan, pinapasalamatan taman si Mamo Liloy, an sa tuyang namumutan na Obispo Auxiliar, parakpakan po niya to si Bishop Liloy. Uro Aldaw, binibisita niya ang retablo ni Nuestra Señora de los Desamparados. Taan irarom ka iyan, nakatagama sa iya. Ano? Yako mo, baka mainot pa kami sa imo. Ha? Sa danay na pagpamibi, Mamo Liloy, pagkamuot, Diyos po ang magbalos sa imong karahayan. Siring man mga tugang, dahil ta pwedeng lingawan, ang mga tao po na naghinguwa, kan kadakol na mga bagay, tanganing maging makahulugan ang selebrasyon po nyatong ini, kan sa tuyang jubileo nin selebrasyon kan sa tong debosyon, kin Nuestra Señora de los Desamparados. Pinapasalamatan niya to
ninudok sa buot. Si Father Ricky Villar, ang bilog niyang familia, na iyo po ang naghinguwa na makahimo kaining mga vestments asin ang korona na yaon sa payo kan sa tuyang mahal na ina asin kan sa tong kagurangnan. Dios ang magbalos po sa saindong karahayan. Sa mga magurang ni Father Ricky, salamat po sa saindo gabos. Siring man sa nagtaupo kaining imahen sa tugang ni Tia Sally, kay Mr. and Mrs. Birango, hali pa po sa abroad, nagtaonin panahon para sa dakulang selebrasyon na ini. Salamat po, dahil mi po malilingawan ang sa indong karahayan. Mga tugang, sa gabos po, may malingawan po kami, pero aram niya to na ang Diyos dahil malilingawan ang mga ginigibo nindong karahayan para sa satuyang inang simbahan. Sa gabos po na mga nagdonar, nagtaupo kan sa inyong suporta, sa mga nagtaupo kan kainiong kapa, kan sa tuyang mahal na ina, yaon po sungaran, sa gabos po na mga parokya, na lalong-lalo na itong sa mga misa nobinaryo, sa bilog na parokya, kan Pili, kan Kabasan, siring man sa Bongga, si Father Pope nagmisa, kaya may representation ang Bongga, siring man, anong sa tuyang mga namumutan na mga kura paroko, kan manlain-lain na parokya, nasakop ka ng sa tuyang namumutan na banwaan digdi sa Bakakay, sa mga kantor, ni Nuestra Señora de los Desamparados, iyan nagaroon ng mga kikiyaw, iyan na may mga yelong, mga kantor po iyan ni Nuestra Señora de los Desamparados. Sa JN Photography, sa saindang pag-anduyog sa dakulang selebrasyon pong ini, sa satuyang Grand Choir, parakpakan po niya to sindagabos. Madali na pong matapos. Siring man sa DCGB, asin sa Veritas, pasensya na po kamo, pinagsayumahan kong magpa-interview, kadakol na pagkakataon, iyo na ini, ang samuyang kasimbagan, ang jubileo, kan sa tong debosyon, kay Nuestra Señora de los Desamparados. Salamat po sa pagtaunin din ng oras asin panahon. Asin sa mga tao po na pwedeng nalingawan ko, sa mga tao na pwedeng dai mabanggit ang ngaran, pwedeng dai kaibang nakaaram kan sa indong karahayan asin pagtabang. Sa liwat, ang mahal na Diyos, nahihiling nin malinaw ang mga karahayan kan sa indong mga puso. Sa liwat, sa danay na pagpamimi, asin pangataman, kan sa tuyang mahal na ina. Siring man, bago kumalingawan, dakulaon man na pagpapasalamat kay Lita Ogo sa iyang pagkamuot asin pagtabang sa satong parokya, sa gabos na miyembros kan Divine Mercy, Bakakay Chapter, kay Manoy Ali, asin kay Josie Barameda, na iyo ang sakuyang naging bitis asin kamot sa paghiro. Salamat po sa saindong karahayan. Sa liwat, ang samuya pong pagpapasalamat sa saindo gabos, mga tugang ko sa pagtubon. Viva la Virgen! Antes pupuitaw ang huring bendisyon kay puan man siguro pong midbido na sin pasalamatan ang Jubilee Committee
na pinamayuhan ni Father Busita na ito nagtaram. Salamat po sa inda. Itong mga nagpagal, mga magagayo na naka-uniforme dyan ngunyan sa tubangan. Salamat po sa Indo. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Iduko ang mga payo asin hagadon ang bendisyon kan mahal na Diyos. Uli kan intersesyon kan sa tong mahal na ina, Nuestra Señora de los Desamparados, danay lugod kamong antabayan kan kagurangnan. Pabungahon ang sa inyong mga pagpagal, magdanay kamong na nagtutubod sa sayang pagranga sa tahaw din mga kadipisilan, asin ipagugmanindo ang sayang presensya sa inyong mga buhay, asin sa mga gawi nin paglingkod na itinataon niyang oportunidad sa inyo. Asin bendisyonan kamo gabos kan Diyos na makakamhan, Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de los Desamparados! Viva! Viva la Virgen! Viva! Pinag